kugwiritsa ntchito kondomu ya abambo. Kodi nzanga bwanji waenda nako kalaba waenda nako bwanji sonzanga. Iwe ndabana ndilibe kondomu tu. Wabana kati ako wakaona ako kama hibiko ako kaloksiko ako mashini mani akoko minikakuonekela mchamani gemu zikwanjetu. Tanzi kumasi kunga wakeko ndanga kende cha hivya mini. Musanda mezidwe pili maoneke dwapo sitatu. Kodi tu aina kusasowa. Chairman, mbila ukani maganizo amene wanalenga HIV ndipo tukamba banali mmanda. Komanso bwanyi nane ntakhala nako. Si basi nimpasilatu. Ngakhale ndikuoneka watanzi yonje ndachoncho silithana ndi matenda awatu. Katswiri onana magonana naye uja musaganize kuti alibe HIV. Pokapoka mutakayezetsa naye magazi kuti mudziwe mmene mthupi mwanu mulili. Utengawo akukupatsilani ndi abungwe la Malawi National Association of the Deaf MANAD. Mungwirizana ndi mabungwe a Equitab ndi National AIDS Commission NAC. Ndi thandizo lochokera ku boma la America kudzera ku bungwe la PEPFAR.